hamjakha. Ang Guwahati ni phaidrop ang khnakha chini sikla rok, chini Tipra Mothani satroni songothon TISF rok peaceful borok shanti shrinkhola khlai borok movement khai tongmani, borok deputation rimani, borok Astabal Math hoite borok Raj Bhavan borok march khlaikha, kwcharo borokno stop khaikha, police rok borok bathai tongkha, tei chini soi sat jon chini leader rok, satro rok borok thangkha Governor House o deputation rina bagwi, borok memorandum submit khaina bagwi. Khnakha ang tini Governor borokno kunu malaina su riliya, he is not entertaining. Governor thik ase, bo jephano wngthung, kintu Governor is a guardian of our state. Bo chini Governor, bo chwraino santona ro nangmani, kok sana nangmani, kintu phiya ang khnakha Governor borokno malaiya, boni secretary, boni nangno secretary no borok hogwi bo kagoj boni memorandum accept khaikha. Abo khnawi chini sikla rok kisa dukho nangkha, khe agitate wngkha. Aboni twi tini police rok borokno attack khlaikha, borokno water cannon twi rok borokno sarkha, lathi charge khlaikha, obo wngna tongmani ya. Peaceful kok salaigwi, negotiate khlaigwi borokno rohna tongmani. Kintu borokno omo hai action namani bagwi belai khe durbhagyo, it is very unfortunate. Boni bagwi ang kha kanai chini BJP sorkar, borokni kuno, borokni feeling kwrwi, chini Kokborok Roman script, obo salsani dabi ya. 50 bosor swkang obono dabi khai tongo. Tei chwng nukha, kwbangma oro jaga chwng research khlaikha, commission achokkha, basa commission achokkha, tinta basa commission achogwi, o basa commission report, bahaino abo sorkarni report, abo jottono Kokborok Roman script o support khaio. Kintu phiyaba sorkar sitwtwi, nuktwtwi borok kintu abono chaparwi tongo. Aboni bagwi tabuk chini jonogon rok, bises chini satro rok, chini young generation, the intellectual group, student society rok borok realize wngkha, chwng abono chwng chini normal course o chwng manya, chwng strong chwng movement ma khlainai, chwng salainai chini satrokno bahai khlai chwng teibo kwbang khlai chwng aggressive movement khlainai, oro chwng decision nanai. Ang khako tini chwng obo chini just chini lesson, chwng borok harassment khlaikha, aboni bagwi chwng police bai salainai, je police involve wngnai rok, lathi charge khainai rok, bunai rokno action nana bagwi chwng salainai, borokno oro DG tongo, IG tongo, chwng borok bai salainai. Hingkhe ang khakao chwng jottono tabuk chwng ma buchinai, tama CPM khainai, tama Congress khainai, tama BJP khainai, jottono uansuk sidi. Je chini ha-o tongwi, chini nogo tongwi chwng, oro chwng hani bwsa, o chwng chini bhumi putro, chwng si tini chini kokno chwng tini ma suiya, chini ichha mote, chini muchungma mohai khe chwng Kokborok chwng ma suiya. Bui si tini phatarni phairok tini borok tini phwrwngwi tongo. Baksa sao Devanagari script mananai, Bangla script mananai, borok si dictate khai tongo, belai lachima singsa. Boni bagwi ang khakao enough is enough, jotesto chwng bugi kha, chwng suffer wngkha, chwng jotesto saima kha tabok, chwng tini siklarok ang koinai jottono, nwng CPM ta hindi, Congress ta hindi, jottono chini manthaino, chini Kokborok Roman script, chwng oro tini 80% chini Tiprasa rok chwng Kokborok kok sago. Phiyaba chini Kokborok borok ignore khai tongo. Chini onek chwng develop ma kham chini Kokborok. Chwng nini pasapasi chini rajyo nugo Mizoram, borok Kokborok Roman, borokni basa bo Roman script bai suyo. Borok university, PhD, borok khlai tongo borokni Roman script Kokborok borokni Mizo basa bai. Meghalaya, aro bahaini borok Roman script nai to borok sui tongo. Borokni basa borok university porigo, research khlai, PhD khlaio, lecturer khlai tongo. Taklai borok tini chwng nugwi tongo chini neighboring state no. Ni phiyaba Tripura o hwnkhe borok chwngno chapa rogwi je jaga chini Bangali script ba Devanagari script chini kokno chwng sui sui maya, tune chwng khape rw maya. Borok sitwtwi ni kintu chwngno borok chapa rwi tongo. Enough is enough. Chwng joto sai mano, tabuk jora wngkha, chwng tini 50 bosor bugi kha, ang joto koinai tini, chini siklarok buchi bai sidi, chwng kebono tabuk nini party put ta hai sidi, chini kokno, chini mani kokno chwng develop khaina bagwi chwng sai mano, Roman script scientific, ang oro tini sana muchugo. Onek BJP neta rok sao, ang khnao, Roman script hwnkhe abo phatani basa, phatani script. Ang oro proman rwna muchugo. It is very shameful to say, chini Bharatni Songbidan, the Constitution of India, also written in Roman script. Khe nwng chini Songbidan nwng obo Sanskrit bai swidi, nwng Devanagari bai swidi. Chini Bharatni Songbidan, kwthar Songbidan, bo se tini Roman script bai swiwi tong, swiwi tong, swi hwnkhe tangwi chwng chini kokno chwng Roman script swimaya wngnai. Ei omo hai borok ojukti kok sagwi chwngno borok obo khai tongo, mislead khai tongo. Ang khakago borokni je obo samarok obastob, chwng jotono Roman script naio, chwng majority, chwng jotono chwng Roman script hamjago, ang khakago. Tama BJP sorkar, tama Congress sorkar, tama jebo sorkar phaitung, chwng jekhe phano chwng chini Kokborok Roman script no chwng adai khainanai, obo chini uansukma, obo chini dabi, ang kha chwng jotono chini next course of action chwng khlainai. Just now I heard the bad news regarding the police atrocities, and I strongly condemn the incident. The police personnel have attacked our innocent student who are having peaceful movement. As you all know, the Roman script in Kokborok is a long, long demand. For the last 50 years, our Tiprasa people are demanding for implementation of Kokborok in Roman script. It is very sensitive demand and serious demand. Today, the student wing of Tipra Motha Party have launched the movement, peaceful movement, deputation to the governor of Tripura. And while they are marching peacefully towards Governor House, they were stopped on the way, and some of our volunteers, some of our student leader went for submitting the memorandum to the governor of Tripura. But very unfortunately, the governor did not entertain to meet our leaders, student leaders. It is very sad news. Being a guardian of the state, the governor, he is not willing to attend and to meet our student leader. This message was got by the student who are having demonstration, and they're very upset, and it is very sad to know, having the peaceful movement for the Roman script in Kokborok, some of the arrogant police officers attacked to our student, and I have a list here, the name, around seven of them, three girls, three boys are seriously injured, and they were admitted to the hospital, GB hospital, and we are monitoring about their health condition. And it's very unfortunate to know that in our own land, the son of the soil, the student were tortured and harassed in this kind of situation. And as you all know, this is the first movement organized by the student wing of Tipra Motha. And it is our lesson to know that in near future, we are going to have an aggressive movement with a large number. Because today, unfortunately, we don't have a large number, only we are around 2,000-3,000. But in near future, we'll invite all the student communities who are supporting our Roman script demand, and hopefully, in very near future, we're going to organize peaceful movement for demand of Roman script. And as you all know, our people are suffering for long, long years, for the last 50 years. Still now, the state government are not taking very seriously about these Roman script issues. We have experienced for the last 30 years of Congress rule government. They are also not taking care of this. And again, left front government for the last 25 years, they are also not taking care of this. And again now, BJP government for the last 5 years, they are also not taking serious about this matter. And we believe, because anything, we are having the peaceful movement, we are attacked and harassed by the police personnel. And in next course of action, we'll plan out how to move our movement, how to launch our movement, and we believe our genuine demand, Kokborok Roman script, will be implemented very soon. And I, as an ex-minister, I have a lot of experience regarding this Roman script movement. Because Roman script Kokborok was introduced in TTAADC areas, and even there is a file going on, and suddenly the BJP government, some of the BJP leaders are demanding Devanagari script. It is very unfortunate. Till date, the government of Tripura cannot decide which script to be adopted, whether Bengali script, Roman script, or then Devanagari script. They are confused. But it is people demand. 90% people who speak Kokborok, are demanding Roman script. It is a favorable script. We all know, but I don't know why the government of Tripura is ignoring the genuine demand. I think time is already, enough is enough. The next course of action, we'll plan out. We'll immediately, we will have a meeting with our senior leader of Tipra Motha, and we'll decide in the course of action. And here I want to read out some of the injuries person of our student, Uttam Koloi, Uttam Tripura, who was really seriously injured, and Junu Rani Debbarma, also in hospitalized. It's a young girl. Sonia Debbarma is from Gabordi School, also very seriously injured. Prince Debbarma, also seriously injured. And Betsaba Debbarma, also seriously injured. Muskan Debbarma is very young and dynamic leaders. Ladies also seriously injured. And Sajra Debbarma, coordinator, also seriously injured. The seven of the students are very seriously injured, and we are monitoring their situation. We are helping them out. Now, all our senior leaders, immediately I called them meeting. Maybe today, tomorrow we'll have a meeting and we'll see, we'll find out a solution.